semaine, parce que moi je suis obligé de recontacter le gars pour lui dire bah, trouver un autre groupe parce que il n'y aura personne. Parce que ça la fout mal, c'est quand tu promets que tu viens puis que tu viens pas, c'est pas bon. Donc là pour l'instant c'est assez chaud, j'essaie de recoller, mais c'est pas évident. Et après, c'est un truc, si tu commences à t'amuser pour faire la gueule, c'est pas la peine. Moi, ça m'intéresse pas trop. C'est là que tu fais des conneries, tu fais plein de choses. Mais ça, on m'avait prévenu. Hein. Non, ça devrait aller, ça devrait aller. Puis, voilà, depuis que j'ai vu, comment dire, celle du Mans, ça a tout cassé. Donc voilà, en gros, il faut limiter à 2 et non à 3. Ça devient un peu plus galère.